Чӑрсӑр автансем Александр Кӑлкан, вулакан Николаева Мария Патринче иккӗмӗш вӑтам шкул вӗренекенӗ, педагогӗ Смирнова Валентина Николаевна. Пӗррехинче Сарата пӗр харӑс курнӑ тулӑ пӗрчи. Эп куртӑм чи малтан, пуҫланӑ янрашма пӗри. Ҫук эпӗ, тӗнӗ тапӑнса тепри, кӗҫтетӗн сан пуҫу, пуҫланӑ акӑшма ҫапӑҫу. Ӑна ҫерҫи илтсе, кӗҫ пынӑ та сӗтсе, сар тулӑ пӗрчине кӑп! хытнӑ та пӗҫтернӗ йӑвине. Сисмен ҫакна мӑнаҫлӑ автансем. Ҫерҫи сӑмси пек тулӑшӑн вӗсем, юнпа пӗвӗрнӗ пӗр-пӗрне. Туссем.